Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху аспорт ахан аҟны апрель 23 рыҽны излагаз аицлабрақәа хыркәшан амҽыша аҽны. Дара рхы рыладырхәт Урыстәылантәи Аԥснынтәи ахәыҷқәа реиԥш адуцәагьы. Сынтәатәи аицлабрақәа рҟны аԥхьахә згоз ирзоужьын 115 000 мааҭ. Шәышықәса ашахмат турнир Аквафон Опен еиднакылоит ашахмат иасуа апрофессионалцәеи, баша бзиа избо ашахматистцәеи Аԥсны инхо, насгьы Урыстәылантәи еиуеиԥшым арегионқәа рыҟнытә. Даараӡа аинтерес иамоуп ари атурнир еиуеиԥшым ауаа рзы. Есышықәса иацаҳҵоит иҿыцу акы, иаҳҳәап, иацаҳҵеит акатегориа аҳәсақәа рзы. Аицлабрақәа ирылахәыз қәрала еихшан хгәыԥкны, 2 шықәса иҭымсыц, 13 шықәса зхыҵуа анаҩс адуцәа. Актәи аҭыԥ аанызкылоз ахгәыԥк рҟны ихәмаруаз аӡәаӡәала ирызшәан 15-15 нызқь мааҭ, аҩбатәи 10-10, ахԥатәи 6-6, аԥшьбатәи 3-3 нызқь мааҭ. Аиааира згаз ирыдныҳәалеит Аԥсны аҵарадырра аминистрреи ашахмат асразы афедерациеи аимадара Аквафон ирнапхгара рхаҭарнакцәа. Ахәмаррақәа раан зҽалызкааз убасгьы иранашьан ахраҿақәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Аицлабрақәа рспонсор хада Аквафон ари аус ҳаԥхьаҟа аиҿкааразы ҩаԥхьа ацхыраара ҟанаҵоит. Ҳаԥыхьа иҟалоит ииубилеиу 10-тәи жәларбжьаратәи ашахмат турнир Аквафон Опен. Ҳара ҳгәыӷуеит еиҳа ирацәаӡаны алахәылаҩцәа рхы аладырхәуеит ҳәа, ҳгәыӷуеит иҵегьы иҿыцу акы мҩаԥаҳгоит ҳәа, насгьы даараӡа ҳаигәырӷьоит сынтәа абас ирацәаӡаны алахәылаҩцәа рхы ахьаладырхәыз азы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.